Maulia tema dihamuna manami nanami suaksoni dihamunya nakon nami naposabulung di salhutna aka panupahyomuna panupahyota tu huriata mama suma tari bata di pasu-pasuma aka perbuini siulota perbuini tangan gabe sikat ni aka las ni roha di hita marmulia jalan marsangak ma debata di bagasan nguluta horas ma tuhat tema nama masuk-masuk. Salam. Selamat Paskah dihita saluhna. Adora sota mulai par minggota par julo mahita martangin ahohom di bagasar rohatta martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhatta marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar itu diperbadian at mo palangi dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana ariod dona ni yarihun ni Jehovah marolopolo jalan marlas ni Roma hita disi batu nang binokon niya akapad de bagas imagabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halongan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Namandok molate dohami tuho ala di talon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi
ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimun na mangulu hami ala nihaheommi, dak pola mabir hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di posat hodo hami sian haholo metu hati uron, sian hamatea Tuhan nguluan, atok pargugoy mahami mamuji dohot mangaliho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor syaun na mangulu, paimasat hami tu labungmu. Amin. Mared dehita. Tatangihon mapati ni debata imesyen sada korin biduonom ayat 20 sonom madirok disi. Ayaragado hamu ditobus dibahani pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohok marhite-hite tod dimuna ay debatado napunay imasahatna atong rak mangidogogo mahita syat Tuhan debata lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na bartu patik me. Amen. Tapuji Tuhan ta maredehita.
Tato poti madosat tadau ngori tuadu pandire bata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na punguruhami di julum martangyak tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asinirham na gulangido. Se asima roham mida sandok bangsonami. Se sama dosa nami saluhuna. Se sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Laus tabegema baga-baga taringot tuhasisani dosatta. Para siroha jala pardengkan basa do Jahoba. Labat tardimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobartu akka dosatta. Jala indang dibalusot tuhita hobartu ha akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani de bata Jahoba di akka na makkare bayari ibana. Hasanga pemadi de bata na di gijang. Amin. Tapuji Tuhatta mare de mahita. Tatangion mahatani debata turpuk epistel dari Minggu Pesta Paskah Parjoloon. Tersurat di Pesalmen 100 ayat 115 tajahama marsoris-sorin. Edesen si David. Puji ma Jahoba ale toddiku jalan asarohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji-puji ma Jahoba ale toddiku jalan unang Tuhan pahon dengan libasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akka sahibmu sudena. Pahon kolum sian hamagoan, ibana patupahon tuho dengan bahasa dohot asini. Ibana pamaha roham barhite-hite dengan bahasa asa mulak posoho, songo pidong raja wali, ido sahakna, martuaru akkana tumangion hatani debata, jalana piosa. Amin. Tabegema lagu puji-pujian san ina Deborah.
Tapuji tu hatta maredde mahita. Taha tindak pemaha taha porsiaw tay songon na ni hadindak ko dinungat ta sa porsiaw di sandok portibion rak mahita maddok au porsia di debata Jehovah hido ama pergogo na sa tudusan na tumapalangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman natin ni si Maria nagabe-gabe seton di purbadia adorak suhabubuhan hido tu hatta na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal lebana di hau pinor silang na tua tu banwatoru dung ditanom na mulak mangulu dari patoluhon na manaik tu surugo la hundul tu siya mendebata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di ton di porbadia
jala arok sada huria nabadia, huria hato panyahala Kristen akka nabadia, doho dia sisa di dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulu sogot dang nihala nang mate, doho dihangoluan na sora suda. Amen. Tabege lagu puji-pujian San Ina Kamis. Abege ma titing namasa di hita di bagasan nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapai utiut ma titing nama ragam di Minggu 17 April 2022. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion Minggu pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Topik Minggu nunga hehe Yesusi. Napa duahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu di Patupa marhite jum mulai pukul 10 toluip. Link jum di Sagihon marhite grup WA sektor. Napa tuluhon kelompok sektor dohot namangisi kortu permingguon 24 April 2022. Naparjolo di pukul 7.30 sektor Nazaret, Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Namangisi kor Ina Deborah, dohot Ama Huria. Permingguan napaduahon di pukul 10 sektor Sion,
Roma, Kolose, dohot Korintus. Nama ngisikor, ina Kamis, ama Jeriko, ama Shalom. Napatuluhon di pukul 10.05, sektor Betani, Galatia, Filipi, dohot Kanaan. Nama ngisikor, Naposo, NHKBP. Napapaton, ibadah Pasca Paduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2022 di Patupa Permingguan Pasca Paduahon di pukul 11 WIB maringanan di gereja Ria Mahita Maddohotisa. Napalimahon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 10 April 2022 pertanyaan sektor di Patupa di gereja dohot secara live streaming menghitung link na disagihon marhide parhalado di grup WA sektor Tabe. Di Patupa pukul 20 WIB Ria Mahita Maddohotisa. Napaunopon pilihan bulanan. Mauliatema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulananna sahat tu bulan April 2022. Tuakan aso pasahato dope taingot ma amanginang mga karikoton pasahat tosa ganduk bulan tuhuria marhite parhalado sektor Tabe. Napaonop papituhon iuran diakonia sosial. Mauliatema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton iuran sosial bulananna saat tu bulan April 2022. Tuakan aso pasahato dope taingot mamanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria. Napawaluhon papungu pilihan amplop resort. Di hari Minggu 24 April 2022 naneng roon papungu pilihan amplop resort dohita tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. Napasyaon perayaan Pasca anak sekolah minggu. Di hari Sabtu 27 April 2022 disakapi huriatado patupaon perayaan Pasca sekolah minggu maringanan di Jambore mulai pukul sia WIB. Napasapuluhon pembekalan persiapan menghadapi SBM PTN. Di hari Sabtu 27 April 2022 patupaon huriatado marhite seksi pendidikan ima pembekalan persiapan menghadapi SBM PTN manang seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri. Maringanan di gereja mulai pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Tarahon ma akayana kota tarluboma kelas 12 SMA manang SMK. Nah, pasapul sadaon seleksi song leader. Marhite program Dewan Marturia patupa utama seleksi song leader ni huriata ima di hari Minggu 24 April 2022 dung sipul permingguan di pukul 15 WIB. Nama ngiut ruas nama ulang tahun kelahiran 52 halak ulang tahun pernikahan onom keluarga padita dohot parhalado HKP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sada 1 tanggal 10 April 2022 hatani debatan apasikopon Lasni Rohamuna tarsurat di Pudatulu ayat 10 di tanganna siamuddo gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Napa 15 pilihan bulanan manang tahunan. Torop napa sahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon godangna 12 kakak 2.820.000. Napa 10 pilihan iuran diakonia sosial. Torok napa sahaton pilihan iuran diakonia sosial di huriata di bagasan mingguon sia kepala keluarga godangna 2.025.000 rupiah. Nama ngiut keuangan gereja tuhuria 20.120.000 rupiah. Tu pembangunan 7.427.000 rupiah. Tu pusat 10.130.700. Pilihan kasih tu pendeta Boang Manalu 2.671.000 rupiah. Jumlah 44.200.700 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu parhalado radedo hami padengkat tosa
ima di titing namasa dot si pamasao di tonga-tongani huriata. Saya di pasu-pasu tuhat tema piliani bayan sangap di goarna. Amin. Tabi kema ede puji-pujian chan punguan korjariko.
Tapuji Tuhatta, tuhu mata papungu pileta pila sada adot sada be. Hey, hey,
dauduti ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna di parningotan di ari haheoni Tuhan Yesus dia pala minggu sadarion sada obas lasni roha do di saluhut akahalak na porsia di portibion ala takas marhiti sian haheon Yesus di patudon de batama di bagasani haluaun tu hita saluhutna alani tamado hita marlasni roha di bagasan tikion ay nunga hehe Yesusi molo hudok nunga hehe Yesusi rap mahita mengalusi si tongdo nunga hehe Yesusi. Nunga hehe Yesusi. Molo didok aka ina manang parupuan nunga hehe Yesusi sude ama mangalusi si tongdo nunga hehe Yesusi. Aka ina. Moliate ma di tuhata ala takas panindangion nasi tongdoi di haprosiata di bagasan tikion. Alani tatangi homma barita nauli nagabe buah-buah lasni rohata di pesta parjolo ima di parningotan haheheoni Tuhan Yesus di bagasan minggu sadarion. Imasian Lukas bidu 24 hujaha masian ayat sada rodi ayat 12. Alai di ari parjolo dung ari sabat Roma nasida masai sugut tu tanomani matat na khusus na pinature nasida. Alenunga digulang batui sian tanomani di dapot nasida. Jaladung bongot dan jupang nasida bakkeni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohan nasida marnidasa gabe jongjong ma di labung nasida dua halak parabit namar linang-linang. Ale mabiar marohan nasida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng matu nasida. Boasa luluam muna namate tu nasida namangulu di inganan ni akan namate. Dang dison ibana nunga dipahe ibana ingot tamuma nahinatahon nai tuhamu uju di Galilea dope ibana ai di dokdo ikom pasahaton anak ni jolma itu tangani halak perdosa jala parsilakononton jala mulak mangolu maibana di hari patuluhon jala diingot nasida ma hatanai gabe mulak mana sida sian tanomani dibari tahun ma sasudena itu 10 sadai do tudonganna saluhutna si Maria Magdalena mai dukoni si Johanna do si Maria ni si Jakobus nang akana asing nama dongani nasida pabuah hossa tuaka apostel hira turi-turiad do aka hatai di rohana sida jaladang di haporsiai alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di pauduk ma dirina pulik ma di ida peak aka saput-saput nai dungi muli mai bana huhut longang dorohana marningot na masa disi
Ima sahatna. Dihita salutna nah hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapayutihut di barita di hakikioni Tuhan Yesus imana tataringoti di bagasan minggu sadarion sada alus natakas doyate ima taringot natutudo Jesusi hehe sian namate babua lungasun ditobus tuhatta dosa hamatiatei rodi saliling ni lelingna odo na ubalga ipola di tonga-tonga ni ngolutta marhite haheheoni Yesus di sido humrohatan nama dok lunga ditobus tuhatta dohita jala panean mahita di hangoluan nasora suda. Jala molo tapaulak di bagasan akapanaringotat tadi nasal pui di tiki hita marpasion ima taringotu hamamateni Tuhan Yesus. Anggo di natoropi dohot akan nama merengi di dok rohani nasida nu ngasidung be dan ngadong be daboy nabi nahen itu hatta taringo tu ulaun nayate di haupina silami ay mate do sude do nama merengi jalan nama ngaleai dang diparhatu tui boama boy jolma nama te gabi mangulu ate ale omma hasit tongan nate na di bagasan barita di bagasani babua hehe Yesus jala tarida do ditiki hehe Tuhan Yesus rodo aka imana kiningan aka paropuan mandapoton inganan hapeahan Tuhan Yesus ima di bagas sada liang namar pitu batu ate nama saipir doi jala morat dang boy digeser manang dibuka aka jolma manang na dua tuduh halak ikut 5 halak duyate ale ditiki hehe Tuhan Yesus ale nunga ro aka parupuan di si ima nakina di bawa nakiningan ima aka si Maria Magdalena jala si Salome di dok di bagasan ayati do akana asing mandongan di nasida laho mamiahi ima bakeni Tuhan Yesus ido tradisi ni halak Yahudi asa unang pitor siga dagingi holan dulu ditikiro nasida dan diingot nasida do ima taringot tu padohan Tuhan Yesus hehe do ibana di hari patuluhon jalalaos Tuhan Yesus menjuluani nasida ditiki hehe ima tu Galilea alai dakinata teh alani roha nama saya holong tu Yesus jala pakilalaan nama saya bagas songon sada ina batotu di sido di ulang nasida di parade nasida akan khusus di dok nakiningan lau mamia Tuhan Yesus jala mulut tapamana di si ditiki lau aka parupuani dan dipikiri nasida buat do ete isi do nama gulang batui isi nama buka gurani bui do nasida ale odo nah pesongoni do parohaon akan naroi di bagasan tiki ale dirutus nasida do lao tu si dohot sada padohan di bagasani ra di pirasat ni akai naon rana adung mayan non namang geseri manang nabuha mayan non tama lao mak kasongoni do sipata aka parohaon ni akaina manaka perempuan duyate ala napakilal neido ubal gasian sipata akalugika iyate idom bani saya adong do hasurungan ni hamu akaina molo di pesta ni ari hahew ni Yesus ate ala takas do dilehon akaina nak pe ama pe memang di hatiai dilehon do ale ubal gadu biar ni rohana dinalaho madapoton Tuhan Yesus ate me biar so tuntar dapot idom bani akaina ma gudang di pajulu dia cari tahun nate ni nyataon
Ale sahama tu si ahamane do di si. Nunga magulang batu liat. Dadang di si be Yesus di bagasan. Ale ditiki nalungun rohani aka ina di si aka perempuani mamereng dan di si Yesus rana diripui ibana do nong ditako manang nabuah maiya teh. Ale rumah imana kiningan dua halak suru-suruani di nalopa buah hontua kainai. Imana dirok nasida ale biar marohan nasida jala uduk nasida manaili gabenina halak odeng matu nasida boasa luluanmu nama ngolu diinganan ini akan namate. Oh sadapat doa nama searga duri hitate. Songong kita akasi huton Yesus nama kaporseai gogoni haheheoni Yesus na pangoluhon galup ngolu ni jolma asa jupang di ibana hangoluan nasiat di bata. Odo ipola ni haheheoni. Alai jujud do odan gabe marakar manang marurat di tonga-tonga ni aka ngulu ni jolma. Bahasa ai jujud do gabe boy do pe badabu jolmai mangalului nama ngolu sian akan amate. Odo na di hatahon ni sur-surani ate. Ala diripu do lapatanna di bagasan nguluna ala ni Yesus ngamate hirana dua rohani akka jolmai mate do manang na mangulu do manang mate ira saruba du yate. Songoni do dihilala akka parupuani yate ditiki. Alai hama 25 di bagasan akka hatai nak kiningan pitor di elusi nama bege hatai yate. Do tindakan dung di boto gibana do hatai tikos denggan jala boy haposan di bagasan ngoluna gabi mana di aka namar nidai aka perubahan dang dison nunga di pahehe ibana ingot tamuma di hata honon nai tu hamu uju di Galilea jala di bagasan ain amang ihud gabi mulak mana sida sian tanomani diberi tahun masudenai tu 10 sadai dohot donganna saluhutna dung di bege hatai barita namonang Yesus hehe mulak manasida dok marlampatan molo mulak no nasida las do rohan nasida porsia ido nakiningan pitor di pabua ma nunga hehe Yesus tu ise do di parjuli babua tu 10 sada sisiani Yesus do akan haasi ala niaha ala porsia tutu do di parhatu tu do Yesus nong hehe nunga monang tikos do nani do nai roi mana tu portibion lau mangalen hangoluan tu ganuk jolma ala niaha mana di ayat 10 sadai hira turi-turian do akahatai di rohana sida jaladang di haporseai bayako kamu majo di pabua do tu sisiane sisa pusedai na sai mangyuhud Yesus ngolo didok sisiane sisa pusedai sasitongna iko jumolo do porsia ibana jumolo iko di patikos di bagas rohana tutudui alaya do didok nakiningan akhirnya turi-turian do berarti dan apalah gok rohana sida maka porsia iya te kira turi-turian dongeng doi dia mungkin hehe Yesus yang namati do rapatan na asing dia adong do hasitongan nai molo namate ba mate mai jadi ahama na dipikiri dohon nang diatusani akasisiani taringo tu Yesus odo tarida jujud do nguluni jolman dipayut hihud do Yesus ditangi hodo hatani tu hatta aledang apalah di parohahon di bagasan ngoluna gabe boa molodang di parohahon di bagasan ngolui gabe hira turi-turian do padohani
tidak memiliki satu arti. Alian parupuan nakiningan holan di bereng do Porsia. Ai boy do nak Porsia ka parupuan ni akan nama merengi ai itu tuh doi na itakko doi nang ngaungi nang na hehe. Ale ala purhat doi mana sian hanta ni debata nama katahoni di bagasan ngoluna gabe mulak mana sida di bagasan lasni roha jada di paboa maka sisiani tu akan asing babua tu do HP nu ngamonang Yesus las marohata songon lasni roha di hida sude tu do Yesus ngamorang molo di do monang dakkolan alani na hehe imana songoni ada na marlapatan molo nunga di pamonang Yesus ima sian dosa hamatiani dohot sian akan maut di tonga-tonga ngoluta berarti monang do hita lau maralohon nasa sumbiani sibolis na toktong saya sipata mengujuni dohot di nalaho mangela-ela ngolutai turi-turi doi di hita manang gabi soporsia hita di hamonangani Yesus di ngolutai odo nagabi si pausoro-soro di ngoluta molo mangasau pikirata di ngoluon boido dan mungkin huhamonakon mangasahon haheoni Yesus di bagasan ngoluku holan sejarah doi di rohani jolma naso porsia ale molor di rohani halana porsia songon kita hamonangani Yesus si dalam doi di hita di nalobo hita maka monakon diselu di pardalan ni ngoluta rodi saleling ni lelengna odo pangalapatian yon ate mau lihat mah di tuhata di bagasan sadero kita sudi halak Kristen marupulu jala odo dasa sitongna puncak ni pardalan ni Tuhan Yesus monang imana manaluhon hamatian dan mabiar be kita menghadapi hamatian dan mabiar kita mendalani di bagasan ngulut tasigalu pario alanunga di pamonang Tuhan Yesus kita jalan monang do kita di bagasan turi-turi doi di hita manang gabe holan sada parningota sabing do di ngolutong ale molo didok di hatai nakiningan anggo akan amarnidai dada turi-turi be gabe Porsia puji Tuhan mai tate anggo sugari tapaula do akan amasa di tonga-tonga di nguluta di sido ikon hati dakonot do hamonangani Yesus sido gogo ni Tuhan Yesus sido napa monako kita seselhut akan amarsa di ngoluon ate sian aka sude aka peristiwa na masa di ngoluton molu dihida donang di dua hari pertemuan mulai dari hari Jumat do sadarion nate ngasong nagok mate lasro hatta te ndanganong be ibarna be dia ka ari nasal puate na adong pembatasan do yate adong na asing uma alus na si Tuhan dia hamunak kodo hita te dan mampu si bolisi di nalaho mangela-ela rohata mangela-ela na di tonga-tonga ni ngulut taon nate di portibion di nalau pasauto pikiran na asa unang ngulu ni jolmai di bagasan hapor seaon na sida di nalau mangasaon gogo na siat Tuhania te anggo di rosi bolis turi-turian manyan hata ni Tuhanon nak pola be gabe di haposi jolma turi-turian mana sude nani dok niak kajamita iya teh turi-turian mana sana tapa usor-usor di selilingon ale kenyataan memang dak turi-turian kebenaran firman Tuhan itu kemenangan itu dan ngadong be na boy digijeng ni hamonangani Yesus tidak ngadong be ido na ubalga di tonga-tonga ni pak kirimota songon halak na Porsia menang Tuhan Yesus walau di istilah pertandingan dan mampu be si bolis di nalaho meneluhon kuaso ni debata dan mampu be si bolisi mangi hoti ngolu ni jolma di bagasan aka dosa iya ti dan mampu be
idong bani dihamu amanami do inanami ikon gok do hapor siota maniup hatani Tuhan ya te. Asa buah asa tok kita di pamonang ngolut taon. Unang talu hinohoni akapor tibion. Molo didok Tuhan Yesus hapor sudo jabar muna di tanon alai pos maroha nunga hutaluhon saluhut nai idok Tuhan Yesus. Parukilun manang songo dia pe di ngolut taon hama olot songo dia pe na taadu di tonga-tonga ni aka perdalan ngoluta baik secara pribadi baik secara keluarga nang di tonga-tonga ni ngolu siganu pari molo nunga do ngolut taon mangasao debata jala tadok ta okui dia haposiota monang Yesus di nalo mandaluhon dosai monang do hita saluhut na laho maralhon sude aka hama olot tayade monang pasti ala ibana do pangulu di hita di sandok pardalanan yang ngulut tayate. Malah ni mau lihat mak jala marulupul do hita te di bagasan ting anggo sasitong na molo ribur jala las rohani ala Kristen mangulupon ima di pesta Natal HPI mula ni sada ulau ni Tuhan Yesus do pei ale anggo puncak na hataridan na ima hehe Yesus di pamonang jala ditobus do kita sian dosa hamatiani dang be kita mangadup tu ala ni dosai ale mangadup tu dia kita mangadup tu asini rohani debata na belgei di bagasan ngoluta idut siasa konota di ngolu ni satu sonarion bawasanna anggo ngolu ni halana porsia ngolu na di bagasan asini roha alani hamonangani Yesus sian hamatiani. Kita hidup bukan lagi hidup oleh karena kekuatan kita. Ale mangulu do hita alani asini rohani debata. Ai asini rohani debata do ya te. Di leon tu hita monang ditobus. Dakolan ditobus di ngolutai. Ale di parade do ngoluta. Hangoluan narikot di ngoluta siganu pari. Ai nabasa do ibana. Jala tok tung do ibana. Di nalo manarihon ahana gabe tau hanguluan di tonga-tonga ni ngolut taon. Ala ni di bagasan kamus ni hita halak na porsia unang adong nama dele ate. Hampir mandele do aka inay nakiningan ate. Pitor di pakulingi suru-suru anima te dua halaki ate. Buasa luluan muna na mangulu di nama ate. Do hata nasi buasa saya luluan muna akan adenggani tu aka ulau naso haseha ulau naso pola mangaleon Tuhamu ima hasonangan alai haposi mahatani Tuhani ulahum mana nidok ni debatai asa boa asa jupang di hita hangoluan nasian Tuhani odo dido di bagasan ipola nunga hehe Yesus dadahoran hehe banasian tanomani alai hehe do ibana pabuatu hita nunga di pamonang adong dalan hamonak kita mangasahon Tuhan Yesus sude nanang tadopi di pamonang ibana do asa jupang di hita hanguluan persoalan buah do hita radi do hita di bagasan hapor siaut tai do hita majalo hatanai manang pikirat tai manang turi-turian do dido didok laki ni kan akat sisian pe tak sudah mau jalo ale justru aka namet-met didok dison dak apala gudang di boto ruhut namangiton Yesus ale holan bulus ni roha do ibana mangiton Yesus idon dapotan hangoluan nasiat tuhata mau lihat mah di tuhata di bagasan sadari ope di hita sudi di pamonak tuhata mahita sudi lau mangadopi hamaolon do mangadopi ahana borat na dok di tonga-tonga ni ngoluta asal ma porsia mahita dang dohonota dak turi-turian hatan itu hata na tahu jalo na hutangihon do na husor saleleng au na selaon mangiton Yesus di tonga-tonga ni ngolutai odo pos niro hatta lau mangula di kaulok ala ni amang inang ikon di bagasalas ni rohado nang tujuluanon molo nunga monang Yesus monang mahita
aha do nang pinarsita-sita ni ngoluta, aha do nang ula honotta, aha do nang siado pata ima taringot tumanang ahape, termasuk akaparu kilami, dohon akapar soryotei, molonunga mangasahon Tuhan Yesus sita, monang do bainot naita, asal ma porsea do hita tutu tu ibana, jala toktong serep rohatta. Mangason ibana dada mangasahon gogo do pikirata. Amin. Martang yang maita. Melihat tema Tuhan, diajari hodo kami di bagasan tikion di nalo mangatusi pangalapation ni nah heheho sian namate. Di bagasan lasni rohanami di tikion nunga ditobus hodo kami sian dosa hamatiani. Dada holan dosa hamatiani. Ale nunga dileko tu kami dalam asini roha. Dohot dalam pasu-pasu di kami. Ala nunga di mahamona kokodo kami. Asa boy kami ali Tuhan jupang ma ima akahanguluan dok pasu-pasu gudang di tonga-tonga ni parngulanan. Di boto hodo ali Tuhan. Juk do di pardalanan yang ulu nami. Meregam do huadupi kami di tonga-tonga yang ulu nami secara pribadi. Nang di tonga ni keluarga. Nang di tonga-tonga ni persawaran. Alai Tuhan dang margugo kami. Anggo soho ali Tuhan na mangalian gugo kami. Maka porsiai ho di tonga-tonga ni ulu nami. Anggo di barita disadarion oleh Tuhan takas doa oleh Tuhan. Dada gabe turi-turian taringok barita hakekeong. Ale gabe hasit tongam mai oleh Tuhan di ngulu nami ganup. Asa dinalau mangadupi mangulah kami di ulon nami. Toktong mangasaho kodo kami. Ay nunga di hamonako kodo saluhut nai. Tuhan di bata pasu-pasu mahami na pungu di son. Pasu-pasu ma di saluhut. Akan nanaing husakapi hami hobartulomo ni roham. Asa sude le Tuhan toktong marujahan tu hamonangami. Molonunga di hamonako ko ale Tuhan. Naing matoktong porsia kami. Mangadupi manang ahape di ngulu namion. Ikon di leonom mudo hamonangan. Budo pasu-pasu lasni roha di tonga-tonga ni parmulan nami. Tuhan di bata di hamulet roha nami di bagasan tikion. Nang mardalan doa kepertikian di huriam. Sian nasal puna gok parukilon. Alani akan ragam namasa di portibion nang diluat nami. Alai di hamuna kokodo kami ali Tuhan. Sian biar holso dohot akan ragam naganggu roha. Boy kami marpungu di bagasan saderon ali Tuhan. Dinalaho memuji pasangapun guarmu nabadiai. Alani Tuhan unang alang asini roham. Pasu-pasu mahami. Jala ihoti mahami. Marhiti todimi. Asa boy hami toktong. Di nalau mangulaulan nami toktong. Maka posi. Pabua na boy do. Toktong di hamonako kodo hami. Sian nasa hamaulon nami. Tuhan pasu-pasu mahuriam. Pasu-pasu mana nama kubasi. Di tonga-tonga ni. Akapakubasu ni huriam. Asa buya li Tuhan marmulia guarmu di tonga-tonga ni portibion nang di aka ulon nami siganupari. Lau sido ali Tuhan buano nami di aka ruas ni uriam ali Tuhan na di bagasan aka parukilon nang hamina pungudison manang aka sakap do pikiran nami ali Tuhan na say do di hilala rohanami papos marohanami Tuhan pabua monak ko ali Tuhan sian hamatiani babua di hamonak ko mahami di bagasa sadarion lau manaluhon holso biar do gangguni roha kami mengadupi siadupan nami di ngulu namion. Tuhan pasu-pasu ma nang akayanak kon nami dinalau mangula di ulon nasida di parsikolahan di perkuliahan do nang mengadupi ima aka ujian ima di perguruan tinggi ima khususna nanaing buluson nasida di bagasan taunon pamunang nasida li Tuhan mangasahon
gogo ni todim laho mengula li Tuhan nasida di ulau nasida nang di angka ruas ni huriam nah di bagasan las ni roha li Tuhan alani ulang tahun kelahiran do di parsaripion nasida asima roham toktong pamonang mana sida toktong maralohon nasa aka regam parukilon do aka nabui mengunjuni di tonga-tonga ni paralani rumah tangga do lana asing pos rohanami Tuhan di bagasan gogo ni hahehionmu boy nasida Jupang las ni roha do pasu-pasu nasiakoi dia kena marsaid ada Tuhan pamaluma asa boy marhite mangasahon hahehionmu naung monang wale Tuhan leonomma tu ganu akan di bagasan persahiton di tonga-tonga ni keluarga nami mana di tonga-tonga ni aka nahutadahami oleh Tuhan sudah naik ali tu buanon nami di bagasan tikan asa marhiti gugu ni hamonang umi ali Tuhan na pamalupon di saluhut naik Tuhan pasu-pasu manghami di suderuas ni huriam na pasahaton aka pilihan na pasahaton akasian silas ni rohana ali Tuhan tu adupanmu marhite huriam pasu-pasu mana sidali Tuhan asa marhite gogo ni hakehionmu ido na mangalehon gogo na sida tong di bagasan buas ni roha di bagasan holong ni roha di nalau pasahaton saluhud aka dia manarikot di tonga-tonga ni aka pilihan persobau di bagas jorom mau lihat ma di hole Tuhan hola na mangasaon guari Yesus Kristus hu pasatami saluhud ngolu nami dohot tanyang nami amin. Tasabuk ma di lasni rohata nah hehe Yesus monang kita salutna marede kita los tapasahat ma piliata di bagasan ima tupak tu ulaun kategorial parupuan HKBP
tanoman betuhani unang mabiar beritaon asmaroan ima Tuhani Allah ng taluhamatiani sesaro sata haleluya mangolu Jesus haleluya. Haleluya puji ende jongjong bahita salutna namo nangani tuhatai nama naluhon simbolisi asmaroham puji maduhani Allah nang taluhamatiani sesaro sata haleluya mangolu Jesus haleluya. Tatangnya kumah pilihan nata pasahat di bagasan tikium martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silen hona dinggan dot nasa uli basa na maliutus hupasatami ma siyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolong pasu-pasu may jala ramdu asa uparhasya kami pilihan non bati bulo narajaun mu di tonga-tonga ni huriam doho di porti biang buhay marohanami marhiti-hiti terdim asal mutadah kami goreng senilhon mitu kami asalam gir-gir kami mandok mulianti tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan di bata amanami jala parasi roha mauliate marohanami jala pujon nami ho ala naung di tubuh ko hami padua halion sian godang ni asi ni roham tu pakirimo na mangulu marhiti-hiti haheheo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si huton nami namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheo nai nunga talu si bolis nunga talu hamatian talu banuatoru dang mabiar behami mida hamatian dohot sorobna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogyok kami sian hamatian tu hakihiot sugut alani ubain hupangido kami say asi maroham patugu maha porsyon nami maniok barita naulii asa unang ganggu rohanami di nahubolus sami hamatiani say sungguli marohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hamisian parohaon naburuki asa tarulah kami parangi dai baru sai pasu-pasu ma huriam do parbarita nauli nama maritaon hahehe ni Tuhan nami asal tersunggul akan apidim roha jala hehe sian dusa nabi sai papos marohanami maka porsiai naung merdami jala merdomu hami tuho pardengganan napinatupani anakmu sai pasebam jala pamalung ma rohanami
to pamarohana ias doto di namarsi hoho di bagasan kami. Asa terhajong joko kami nong pitor kami ala ni hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguh lima pakiri mon na mangulu di kami. Asa terapu rohanami marningol akadongan nami naung jumulun yalap mi. Jala asa terapu rohanami manaon si taonon di hasianganon. Saya apulima aka namatean, na dangol, na pogus, na somarina, aka na mabalu, dot aka na malungun tuban wagijang marhiti-hiti hakeyoni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di monagijang say pinarbedia makwarmo. Say Roma harajaon. Say sahut malomon ni roham di monatungon. Songon na di monagijang. Lehon matu hami sadarion hang dua siapari. Say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu kami. Una kami tu untuk pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho. Di depakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin. Mulai tema di Tuhata, gukdo parsaurat di bagasan sadarion, di namar pesta Paskah kita sadarion, nunga tajalo hatan itu hatta, jala nunga tajalo pasu-pasu itu hatta. Jelaus di bagasan parsaurat di Arianon, namar hubas, sian organis, song leader, sasongoni aka perladu, huria na makubasi di bagasan sadarion, nang hami sadiri, songon uluan di huria. Pasahat tentu kita salutna selamat Paskah mari kita. Horas. Dihita kainang unang lupa hita di acara Tamar Sogo tate. Jam sia hita sudah di tempat. Jam sia hita sudah di tempat. Jala unang majo mulak kita alaneng mangalati edeta hita satokin untuk edeta marsogut gabungan ya.